Ntshe yuav seeb qas yeeb tiag nco yus lub teb cov lub chaw, nco tej niam tej txiv tej kwv rov lawm tej tiag. Thaum lub ntuj tiag lub teb tu, peb tej niam tej txiv tej kwv tej tiag ua lub tsheb txoos tau qas lias tuaj ua ib pawg, ua yim neeg ib mus los sib raws, yus tim ib mus ntxiv kwv siab, yus kwv los ntxiv tim plawv. Os niam ua tau ib pluag los no thaum pam tsiab peb caug lub mus xyoo kawg, niam muaj kwv muaj tiag, niam tuaj no txhim mus no ntxawg, no qab mus no kawg. Nim yuav no zaub tsis no tsuag los qab tseem ntxhua, os niam hu dej los qab mus tseem cawv. Niam muaj plaub muaj ntug los niam tshuab tim ib mus ua xov ntxiv, tshuab kwv mus ua xov xaws mog. Niam zoo lub siab nrog luag tawm rooj lawm tes sib plaws. Ntshe txiv tub yuav seeb qas yeeb tiag thaum lub ntuj tiag lub teb tu, peb tej niam tej txiv nim yuav ua me tsheb txoos tau qas lias mus los sib quaj, ua yim neeg mus sib xyuas mog. Niam yus tim ib mus rooj kwv dua, yus kwv los ua tim luag, ua tau ib pluag los no thaum pam tsiab peb caug lub ntuj quaj. Niam muaj niam muaj txiv, muaj kwv muaj tij tuaj no txhim mus no txhua, no qab mus no luag, niam hu dej los qab tseem cawv, no zaub tsis no tsuag los qab mus tseem ntxhua. Niam muaj plaub muaj ntug los txog tes sib ntuaj, niam muaj tim ua tus hu seb, tshuab kwv los ua tus xyuas mog kwv tij Hmoob. Os nco ntsuag ces niam zoo lub siab nrog luag tawm rooj mus ua qhua. Peb tab tom tuaj txog ntua pem xa nas na, qhov no yog peb cov tsev nyob na, peb ob lub tsev nyob, peb tuaj ua liaj ua teb peb nyob qhov no na, ces peb mam li mus ua teb na, tuaj txog na. Hnub no tshav ntuj kawg, hnub no peb tuaj txog ntua lawm. Coj nej pais saib qhov no rau pem tod lawm. Ntawm no ib pliag peb pais caum npua teb pem tim cov hav puag tim no na. Ib pliag peb pais caum puag tim no seb puas laib npua teb tuaj qhov twg na. Npua teb mas nyob heev tiag tiag lawm tej no na. Ib pliag yuav pais puag tom no na, pais tom cov tsev no pais rau sab tid na. No yog kuv qhov teb nyob rau puag tim no na. Puag tim cov hav puag tim no lawm, deb tiag tiag lawm. Puag tim zoo li muaj ib co hav tauj puag tim no na, kuv cog ib co ntoo yas nyob rau puag tim no na. Ib pliag tseem pais saib thiab peb yuav pais caum npua puag tim seb puas muaj npua lawm. Txog ntua tsev lawm. Peb cov tsev teb, peb cov tsev teb yog zoo no. Tsev ua teb, tuaj nyob ua teb zoo no lawm, peb tab tom npaj pais laij na. Pais yos ua si ib pliag. Peb cov aub caum npua lawm, cov no na, aub ej caum npua lawm. Peb nyob pem no peb tua qaib tua os lawm, peb tso qaib tso os pem no ces peb pais tsev ces peb mam rov qab tuaj pub xwb seb. Peb yog qaib os, lug tej no. Qaib os. Qhov no peb cog muaj kiab, muaj kiab, muaj kiab zoo kawg. Mas kham. Puas mus laij? Mus tos kev ib chim npua los thawj koj no ho. Tsis muaj phom os. Tej tseem xa rab ntawd ces ib chim yeej zaum ntua no. Muaj ceem. Kuv tsis kais kiag kuv, yeej tsis tau yeej kiag. Muaj hauj lwm tshaj Hmoob thiab. Tsam muaj cov thaj leej hauv tus toog no muaj rab nyiam. Peb tab tom yuav pais laij, pais xauj seb hnub no seb puas laib caum npua, peb coj peb cov aub ej tuaj. Peb cov aub caum npua yog cov no na. Tab tom yuav pais saib seb puas muaj hneev npua los tshiab. Tib co aub nka li nka yuag li yuag, caum npua mas ya li ya xwb. Tsis paub chaw yuav thiab. Plaub kaum tsib no ces kom muaj ob lub ko yus laj ib lub, yus kam yus yuav rau pub. Mas nploj. Los phov pw no. Lav txoj los puag. Ntawd paug no twb os. Phua rau os noj xwb. Ub, ntshe noj ib tauj tso. Tua noj mov nqis mov dhau. Tua pem toj no. Tab tom pais peb os. Tsis sib tham seb yuav pais li cas li cas na, kuv pais tim qhov kuv hais lawm. Dawb ces ib pliag nruab kiag mos txwv rau xwb. Cov plas dub cov plas liab ntub tej tua nrov, ob peb teg mas nrov. Kuv nyob tod ces peb ces ntxuav mov qhuav xwb lauj. Niag dab tsi khoob tom ntej xwb ces tsov tom muaj hmoo no tus siv yog qab tuaj txog tod. Peb yuav luag kom thoob lam nqa rab phom no kom khw thoob mam los nyob. Ncaj tus lej daj tas li. Mus qua tso kiag ces hnov ntau mus qua ib teg nrov voog. Kuv yeej hais koj tias koj los mus qua lav mus Hnub nej los yog hnub hmo yog nej los los hais zoo los yog nej los hnub 30 xiab ib no xiab ob hnub no, xiab peb hnub no, xiab ob. Ob yawg no puas tau hauj lwm a? Cas yawg caum zoo tsis caum a? Muaj hmoo aub dais tseem ua pab yawg ntej. Muaj hmoo puas caum a? Caum ho muaj hmoo caum os. Muaj hmoo caum los tawm plaws ntawm kev ces muaj hmoo. Caum vaj, nws caum zoo no xyov yog nws mus vab cas na, thaum nws tsa aub tsa los mus nws tsis nrog lawv caum os. Thaum ntawd maum kua twb dhau puag nram no. Pab aub mas khiav los caum ceev tshaj plaws ces aub dais thiab nyias maum txheeb nkawd ua ntej tshaj plaws. Caum los mus ces maum kua mas caum lawv nkawd qab. Dais thiab maum txheeb nkawd. Ntxuav mov qhuav, ntxuav mov qhuav xwb hnub no. Nej twb paub tias npua dhau ntawd nej twb tsis ncia los tos na, qhov no nqis los hauv no ces ob txog kev tos na, ib qho ntawm es ab kwv nej nyob ho ib qho ntawm no xwb ho. Nej twb los nej tab tom neb los tom thooj ntawd nej twb khiav mus ntawd. Tsis paub chaw tos li. Nej pab yawg kuv xwb xav tias ntshe nej nyob tuab ntws phab no ces ntshe phom yuav nrov ntag no cas ntsiag to tiag. Nws los ntawd los saum caj qaum roob es Yij Nab lawv luag teb lawv los los. Tsis yog Suav, los kiag tid los ces, los tid los ces los raws kiag es ntawd yeej muaj txog kab, yeej muaj txog kab txiav rau ntug dej ntawd. Wb twb los nrhiav mus pua ces no tsis pom ces wb tib nrhiav kom tsev teb tiag. Nej txhob mus tiav, nej cia taug kev tuaj pem mas kawg npua yug npua qhuav mas npaum mas. Ib kawg taug kev tuaj pem peb mam thiab pem los no los tsis tau. Muaj vos kuv qhia nej tos. Leej pem los vaj hais kuv leej pem los txog no. Tau pais yuav leej lub vos. Koj ua tub rau puag tim poj nrauj daim teb koj mam los koj yuav tha na. Yus aub los tom kwj ha, aub los pem rau tom kwj ha ces yeej mus khiav los xwb. Es kuv hnov, aub ntxeev rau kuv hnov, vaj mam dhia los hu kuv. Tus tseem txo thaj ntawd tus los pab sib ntsib pab coj huam xob ntse mus tod, pab yog ua no pab thaj ntawd, tus npua tsis tau ceev npaum cas. Npua hauv loj na. Npua hauv plaws, kuv khawv, kuv qaj kuv khawv tau luag laib. Koj tau taub ces ntshe noj mus pom ces.